Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kumana na syĩko sya kũteka nyara kwa na kũnyamaaw'a kwa ene nthĩ ala mũno meũmĩlũnga. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Scott kĩla kĩ Mũmbũnĩ, Mwangangi aweta ũndũ ũsu ta ũũnenga nthĩ ĩno ĩsyĩtwa ĩthũku na nĩvatonyeka akũni ma viasala kana wenda investors makakĩa kũvingũa makambuni Kenya kumana na wia wa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa ene nthĩ. Ndeto ii syakwatwa mbau nĩ ũla waĩ mũmbunge wa Yatta Charles Kilonzo. Aiweta silikalĩ ya oyu ta ĩvalũkĩte maũndũnĩ ma kũũngamĩa na kũtongoesya ene nthĩ. Aimenda amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana meyĩĩvanĩsya ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Daniel Mwongela nũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ndaneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩiwe vaa kĩwanzanĩ kya Scott, nĩwaelesya kana nũndũ wa ũsengy'a mũno kwona ene nthĩ maendee na kũkũmbwana kwa vala silikalĩ yĩendee na kũelesya kana ndĩ na maũvoo kũkonĩa syĩko isu. Ndawete kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩthanengane ũsesei kwa ene nthĩ vate kũnengane maũnyungunyĩsyo mate kĩtumi. Government tells us they don't know who is abducting people, sometimes killing others. But when those charged with the responsibility to take good care of our security are telling us people are being forced to disappear, na hawajui ni nani, yani natoka hapa na napotea. Nimeji abducted myself na nimepotea na labda nimejiua na nimeenda hivyo ikienda ikiendanga. There is a problem there. So I think it is giving the country a very bad image. Anybody who wants to invest in this country must ask himself or herself many questions. Will I go there and disappear like the rest? Whatever is happening now has never happened in our country. Na hayo tutaendelea kusema na tutasema mchana na usiku. Because we are here, you elected us. What you cannot say, we say. What you cannot do and it is legal, we do on your behalf. Hii maneno ya Wakenya kudisappear hii, jameni, hata maaskofu wetu wameizungumzia. It is the worst and bad thing to happen, not only to citizens, but also for the image of the country. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Charles Kilonzo, mũmbunge wa tene wa Yatta, ũla nake waelesya kana kwa oyu silikalĩ ĩendee na ũtwaĩĩsya maũndũ ũndũ vataĩlĩte, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a kũsakũa ũtongoi mweũ ĩvindanĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na nĩmwĩsĩ nĩ kũthũku, tyo mwĩsĩ kũthũku? Vijana wachukue kura. Sawa sawa? Syana sitũ ila sinoaiwe siwawa mana. Twĩ vamwe? Andũ mose kula. Na andũ ala meũtwĩa silikalĩ ĩla vo nĩ nzeo matavw'e. Etha ve silikalĩ yaembwa nthũku, vai mwĩsinda ĩno. Twĩ vamwe? We need to have a government ĩthukĩĩsya andũ maitũ. Ĩla kana kaete kasya vaa nĩ vathũku, kaikũnwa kĩsasi mũtwe. I have never seen a parliament yongamie syũo mũu, andũ maandamanĩte vaa nza mayasya mwĩao wa finance bill nĩ mũthũku. Aĩ na ambunge maikũnĩa mwĩao ũsu. Na mũndũ aikwĩa vaa nĩneteele sitima. Sitima ũsu wathanawa no mũsũngũ, wathanawa no Moi, na no mũthĩ no wathanawa. Nĩtwaeleanwa? Na ithyĩ mbaa ya Mũkamba nĩ lasima twĩkale twĩvangĩte. Tyo mũno nĩe mana yeka mwaka ũketwa Gachagua. Ngai naĩwe. Ngai nĩmũtavye. Onetha ndwĩ vata Kalonzo, twĩmũkũnĩa nũndũ nĩ witũ twambĩĩe va. Ekũyo mailikĩla Gachaguanĩ, malũme va. Onetha ndwendete Kalonzo, twĩlũma nũndũ nĩwe kyaũ. Ndũka negotiate atwĩ nake. Twĩ vamwe vau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya Scott, kauntinĩ ya Masaku.